Assalamualaikum. Ya ini guys, mau bakar-bakar hasil pancing sehari-hari. Ini kita mulai bakar ini, bakar arang. Boleh. Nah, itu ikannya hasilnya. Hujan-hujan dari Timika ke Lanet. Au. Semangat 45 bikin acara bakar-bakar di rumahnya Pak Agus. Tukang bakarnya. Ayo. Hasil mancing hari-hari di bandara ini. Kalau masih sak ngisori Pak iki. Tuh, tanggung-tanggung lagi. Ini kecil sisi iki kabane. Gombete yen Pondong iku. tak pondong iki. Dipondong. Susu dari Siap dibakar. iwak. Baranya masih. Pai. Sumerah merona ya. Bumbu andalan win aja udah kecium. Iya orang bumbuin besi tadi udah kecium kok. Besine sih. Bumbuni besine. Iya. Yuk. Oh ada perintah buat? Iya sudah, awasi dulu. Langsung ya. Yes, guys. Babon-babon di pondong-pondong. Main lagi guys. Ngerti sini pondok mujar sih masuk gini ku. Sak meneh iki 120.000. Nah sak mungkin 250.000. Mateng. Heeh. Gede ku 250.000. Pondok mujar iki lho. Arep nanam iki. Sak meneh iki 100.000. Sak meneh iki 120. Gede semua 100 punjul. Coba memang mujar. Kayak mujar kok Jayapura tetep sipan iki sere. Ya ini ikannya sudah siap ini. Sudah masak. Wonge loro. Ya. Segar-segar Pak. Ikannya tinggal berapa ini? Tinggal 3. Kurang darah. Di atas masih dikipas-kipas. Darah rendah. Ini jual piro iki? 500 sak yuta sono iki. Saya mulai. Guys, ikannya guys. Babonnya Pak, pondong-pondong. Kita sampean balik ya, Mas. Harapannya guys. Pete dikirim dari Malang guys. Jauh-jauh guys. Pete guys. Mama yo. Kene lo, kene lo. Itu jelas lalati. Jadi paling rokok mah. Dari iki tata. Cukup. Di Timika 115.000 guys. Cukup iku. Waliane kan wis dibakar toh? Wis dikai toh? Belum. Latihan sambil ya karo kecap ae kok. Masnya terus lombok. Jembatan, kusen panen kae iki. Papat iki sing terus sak bakar tak kena wedul kono. Jadi kanca-kanca iki, Mas aku tak beli. Ngancak kali sudah enggak mau saya beli. Cuma saya cuma dijual sedikit saja, enggak ping kaya saja. Belum balik pancingin calor wong loro iki. Mbak Jamil. Jamil karo iki di tengah, Jamil siji. Jadi calo-calo kakek Ahmad oleh 6 pancing siji.
Lah iki aku sing ngucul papat. Sing tangan loro, sing loro telat mlebu suket. Kewan aku pas jago bengi ki. Aku sampe ngene lho bengi oke. Oke lek gara-gara tapi Pak iki tenan biruan. Terakhir tambah bulet ae. Kan yo menjeruk kademen. Petenya dibakar. Biar harum-harum enak. Mati kabeh yang jajar. Pastor. Nah, kita sampah. Selamat makan. Warti. Rasa bikin sini Mas musik ya. Pete guys. Timika 15.001.